Nej cov kwv tij Hmoob no phem zog lawm, nej puas yog cov kwv tij Hmoob nyob rau sab xeev mas? Txawm nws nyiag nej cov qaib no ob zaug peb zaug los tsis xoom khuam nej yuav muab nws pav thiab muab nws chim npaum no. Yog nej cov qaib no, yog nej ho khuv xim npaum li ntawd thiab nej ho khib npaum li ntawd no nej sim hu tuaj rau kuv es kuv ho xa nyiaj los them nej cov qaib rau nej seb. Nej siv li nej ko yog nyob rau teb chaws Amelikas no ces mag nkuaj lauj kwv tij lauj. Nej muab thaij tso no YouTube pom no lawv tsis yog qhuas nej hos, lawv qhuas tus tub sab xwb na. Peb tsis pab nej, peb pab tus tub sab xwb os. Nej yog ib co Hmoob tsis zoo na, kuv xav na. Tam sim no kuv hais rau nej na, yog hais tias nej ho xav yuav nyiaj ntau npaum cas muab nws tso kuv mam li xa nyiaj los them rau nej na, kuv xav na. Nej yog ib co Hmoob thiab nej phem zog lawm, aib no twb tsis yog mab sua ne. Tus no twb yog nej ib co kwv tij Hmoob thiab xwb ne. Muaj nom muaj tswv npam coj mus hais pem nom pem tswv pem nais npab mas. Nej muab coj los ua daj teg li no, kwv tij Hmoob lauj, nej phem dhau lauj. Nej xav hais tias nej muab pav li no ntshe lom zem rau nej tuaj saib kawg no puas yog? Nej xav li ntawd puas yog? Tab sis kom nej xav tias aib tau nws yog Hmoob ib yam li koj thiab na. Nej ntes tub sab yog nej ntes li no xwb, tub sab tsis ntshai nej os kwv tij. Nej ncaj rau cov tub sab ruam ruam xwb na. Yog nej ncaj rau cov tub sab lawv txawj lib kas moos ces kuv xav tias tom ntej no nej yuav raug teeb meem os. Nej puas paub qhov nej yuav raug teeb meem mas ntshe nej tsis paub. Nej xav hais tias nej ntes tub sab nej ntes li no ces nej yeej tub sab no txog thaum kawg nej yog cov yuav sab na. Yog nej ntes tub sab nej ntes li no xwb mas ntes thoob ntuj tub sab tsis ntshai nej li lauj. Nej nco qab ntsoov hais tias nej txawm yuav ntes nws npaum li no los nej yeej tua tsis tau nws os. Nej tsuas tab tom qhia kom nws ntse thiab nej tsuas yog tab tom qhia kom nej tej me tub me nyuam nej mus tsis tau pem liaj pem teb xwb na, nej ceev faj na kwv tij os, kuv hais rau nej os. Lwm hnub ces nws rov qab mus ntsib kiag phooj ywg tuaj ces nej ces nyob nyuaj ntag hos. Nws cuam ntais hlawv nej tej vaj tej tsev, cuam ntais hlawv nej tej tsev liaj tsev teb ces nej tsis tau mov noj ces thaum ntawd nej paub tiag. Nej yuav tsum tau xav zoo. Thaum twg nej mus kiag pem teb ces lawv rho phom rau nej xwb ces nej nkoj hlo pem teb xwb ntag. Mas yog li no nej ntes tub sab yog nej ntes li no xwb mas nej tsis ntse ne kwv tij na. Ua neeg nyob yog nej yuav ntes tub sab nej yuav tau tuaj tub sab tog thiab. Muaj nom muaj tswv los hais zoo zoo rau nws xwb, tej zaum lwm zaus nws yuav tsis tuaj ua lawm. Yog hais tias nej ntes tub sab yog ntes li no xwb mas, yog tub sab phav phuaj mas nej sab lauj kwv tij lauj. Thov nej muab tso thiab xav, nej yog ib co neeg laus lawm, muaj dab tsi los tso coj los zaum mam hais. Yog tias yog nyiag nej ob tug qaib xwb nws tuaj heev npaum no es, yog nyiag kiag nej lub vaj lub tsev thiab ntshe nej ntshe tua kiag li lauj. Nej cov Hmoob no mas tseem yog Hmoob aub thiab Hmoob dev xwb lauj, nej mas tsis yog Hmoob neeg lauj kwv tij lauj. Peb thuam nej heev na, kuv hais rau nej na, peb cov Hmoob Meskas no peb thuam nej heev na, txawm peb muab nej cem tias yog dev yog aub los nej tau ris na. Kuv xav thov nej cov Hmoob Nplog no thiab, pom Hmoob Nyab Laj ua twb txaus na, nej cov Hmoob Nplog ne nej tseem ua phem tshaj Hmoob Nyab Laj thiab. Tos li peb cov Hmoob Amelikas no los rau sab Xeev Khuam nej muaj kuj khuj nyiaj los xum khuam thiab lauj. Mam xij me mees, npws naj thiab xum los haus li na. Nyiag nej cov qaib nws nyiag kom tas nws nyiag nws na, niag qaib xwb na, tsuav nws ho xav noj los mas. Tsuav nws tsis muab nej tua npog nroj ntsuab mas twb yog zoo. Nej cov ntsej muag Hmoob ruam ntawm nej na. Nej ceev faj os, tsam lwm hnub ces nws rho phom rau nej ces nej tuag pem liaj pem teb no mas. Nej ntes tub sab nej ntes li no xwb es tub sab cas ntshai nej na. Niam pab Hmoob no ntshe yog Hmoob tsiaj xwb ho, kuv xav tias Hmoob neeg ho. Yog Hmoob neeg tiag tiag no ntshe nej ua rau Aib Thaub no ces nej ua npaum nkaus li thaum nej cov Hmoob Xeev Khuam ntaus Am Leev tiag. Ua yog nkaus li ntawd tiag. Raws li kuv xav thiab raws li kuv paub mas nej cov Hmoob Xeev Khuam mas yog cov phem tshaj plaws na. Raws li kuv ib txwm nyob rau lub teb chaws Nplog, kuv paub mas nej cov Hmoob Xeev mas yog cov phem dua ntais os. Tsis hais cov nyob Nplog teb li na, Hmoob Xeev yeej phem na. Tsis hais cov tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas li na, Hmoob Xeev Khuam yeej phem zog na. Hmoob Xeev Khuam no, kuv yeej ncaj qha tias peb cov Hmoob Luam Phab Npas no peb tsis phem npaum cov Hmoob Xeev Khuam ua rau nej na. Nej muab phem dhau lawm, nej cov Hmoob no. Muab phem phuj dhau cai lawm siv tsis tau na kwv tij na. Thaub thaub, sim neej no kuv yog koj mas yog muab kuv khi mus no mas yog muab kuv tso los rau txog hnub twg mas kuv yeej pauj kom tau kua zaub ntsuab xwb mas thiaj dim. Yog pauj tsis tau kua zaub ntsuab mas yeej tsis dim li lauj. Tsis zoo ua neeg nyob na, nej xav na, muab yus rau txim phem mus no na. Kuv xav thov nej thiab, yog nej ntshaw nej cov qaib no hu tuaj rau kuv, kuv rho nyiaj los rau nej saib tsis rau ib phav dollar xwb na. Ob nyuag qaib no xwb nej yuav mus khib ciaj khib tuag lub muaj ua daj teg lawm tsheej hnub tsheej xuab moos li. Mas xij mej mees. ພວກເຈົ້ານີ້ບໍ່ແມ່ນຄົນແລ້ວ ແມ່ນໝາແລ້ວ. Ua cas ntuj yuav tsim tau peb muaj ib co Hmoob yuav phem npaum no, ua cas cov tas npluaj Nplog nyob tim nej tsis muab nej dab xum kom tas mus lauj. ພວກໝານີ້ນະ. Nej muab tus tub sab khi no nws twb tsis mob nws siab, nws mob peb siab tib si nrog lawm. Kuv hais rau nej lawm. Nej cov ntsej muag Hmoob no phem tiag tiag, nej cov ntsej muag Hmoob no. Tom nyob Nplog teb, Nplog nej muab tua tua tug pem tej liaj tej teb nyob nyob, tub sab muab tua tug pem tej liaj tej teb vim nej zoo li no ntag. Tos niaj hnub nim no nyob rau qab kev qaum kev tswv luj ntxiag Hmoob xwb ces vim nej phem mus no ntag Hmoob. Kuv tias tas koj tsis ua kam mab kom no koj tias ua nyuaj no ne. Koj dag kuv me, hais kom yog me. Kuv tias tas koj tsis ua kam mab kom, kam mab kom ib hnub no 56,000 na, koj tsis txom nyem na, tsis hais no ne. Tsis yog tias kuv twb paub li ntawd mas kuv nyiam lawm kuv thiaj li xav kom kuv niam. Koj mus nyiag thiab los? Tsis puas laib? Lub npe tsis laib. Muab coj mus xaj muab hu rov qab kom muab. Lub hauv nws hnab ris thiab ne. Saib kom tag nrho mas yeej tsis muaj ib lub yeeb. Xyov tsis tshua lawm koj. Yog tias xav tau ces koj khaws kuv. Muab nws xov tooj yuav mus xaj tshawb nws cov npawb. Qhov no yog dab tsi ne? Tsis yog, lub tsho koj kuv ib txwm tsis hnav. Cov kwv tij, yog nej ntshaw nyiaj dhau npaum nej, nej cov qaib xiam no hu tuaj rau kuv sob. Hu tuaj rau kuv es kuv xa nyiaj los rau nej saib yog nej ntshaw nyiaj npaum ntawd na. Es nyiag nej ob tug qaib ntawd na. Nej muab nws coj los ua movie no mas zoo saib kawg no yog nej xav na. Nej tsuas xav tias lawv nyob muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv thiab. Nej ua li no rau nws los thov txuag lawv niam lawv txiv lub ntsej muag thiab. Vim nej yog ib co ntshav Hmoob thiab na, nej yuav tsum tau ua tib zoo xav thiab nej mam ua. Txawm yuav phem yuav zoo los nej kuj coj los zaum twj ywm es coj los sib tham tso, muaj dab tsi mam ua tom qab tsis lig na. Nej puas paub tias nyob rau tim nej tos Nplog muab ntxub nej tag npaum li ntawd? Kuv ib tug neeg dag peb paub kawg na me nyuam na. Txhob dag kuv me, kuv twb nug koj hais tias koj a xij ua dab tsi, koj tias a xij khaws hlau, kuv kuj tias khaws hlau kuj khaws hlau. Tam no koj tias koj yog kam mab kom, kuv twb qhia ua ntej rau koj tias cas koj tsis mus ua kam mab kom tau nyiaj dua, txiv neej yawg khov kho li koj na. Koj txhob dag kuv me. Yuav tsum ua dag ua zog ib hnub 40, 50,000, koj cas noj tas na. Looj ntawd ces koj yog Looj tus tub, es niam Looj ntawd ho nyob qhov twg? Niam Looj Neej Nus nyob qhov twg? Nej dab laug tiag tiag nyob qhov twg? Xab Paj Lis. Xab Paj Lis. Xab Paj Lis tim Mab Nyuaj tid. Phem dhau, nej cov Hmoob no mas. Tej zaum tas tias no ntshe lwm tiam ntshe yuav tsis muaj nej lauj, cov Hmoob no phem dhau. Peb saib li no xwb os, tsis xav saib na, dhuav cov ntsej muag Hmoob mam xib mej no li.